Kwezi, kwezi wa Komori, mdjundrao harumwa ze ntsa na ntsa zahe Komori, masiwa mane. Wa Komori mdjundrao harumwa ze ntsi za kilemengu, wahuu wa dini, na wahuu wa sharia, na wahuu wa mila, mashababi na mashababa, wahuu na watiti. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mi nde mwananyanyu, mwana hanyu, mbaba ho wasaya, mdjomba ho wasaya, mkaribu nanyi, Abdallah Abdou Hassan, Alliance Agwa. Kwezi wa Komori, ngasina pvandzo djindji pvanu kamdjanishiya narongowa. Wa Komori, rimwambiyani ukaya rirenge baadhwi ya nyivumzi ili rifanye she itrendwa sha ada na mila, itrendwe kawo hena Mkomori, ulo no Komori, hususwani pvo rilo Ngazidja, she trendwa shinu kashina wepvo ladhima yashifanye. Wa Komori, no uzazo wahe she trendwa shinu nde ka mndru hashifanya kabula rayili une djanani. Wa Komori, tsidja pvanu usiku wa leo yinu, ngamina nukutwa mbili ndraru nadjo handza nizihadisize mbapvi o wa Komori usiku wa leo yinu. Ye nukutwa ya mwando nde ze shukra. Pvo nafanya harusi ye mwezi 12 ya février mwaha 2013, rawaswili ha salama, pvwatso zaminya ze ndrongoo izo, pvwatso yavundziha mo, pvwatso yazingamanya mwananya, rawaswili hata ye shuhuli iyo yakaza pvahanu. E ya pvili, nde she trendwa shahe mwana hatru, mwanashe watru, Aiman, ho mdjini Vuvuni harumwa ye Bambao, mkiswe kawo umdjiriya harumwa ye gendarmerie ya twaifa. Nukutwa ya raru, ndo wananyasi wadjundrao harumwa ze prison za Komori, ha utabifu ikao ndo wahundrao. Izo nde ze nukutwa ndraru zilio baoni, eka ngapvadjoko kandzima apvo, iyo yo hambwa, iyo détail, iyo divers. Kwezi wa Komori. Wa Komori, ha mara ya mwando, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Wa Komori wa Ngazidja, wa Komori wa Ndzuwani, wa Komori wa Maore, wa Komori wa Mwali, opvanu mdjundrao ngamumbosheleoni marahaba makhsus, na ndo mdjuso ze ngayo zahanyu, ha hutukuza mimi mwananyanyu, mwana hanyu, mwanashe wanyu, mdrumme hanyu, mdjomba hanyu, mkaribu nanyi, Abdallah Abdou Hassan, rangu nde mwezi 12 ya février, hata ye shuhuli iyo yikaze kifu, ngamshukuru Mnyezi Mungu, na urenga sijida sahau, na humwimidiya Mnyezi Mungu, ho utukufu ikao nyi wa Komori, masiwa mane mnikayo bal, na wabushi, na wadjeni bal na bal, waka karibu na wasawahili, harumwa ye shuhuli yahangu mi Abdallah Abdou Hassan. Wo utukufu ikao ndo wo wa Komori mwanika, ngamumshukuriyoni, rami, re mdrumshe hangu, re ze fami zahe mdrumshe ne ze fami zahangu bimilki, na no mdji wa Ntsudjini, ngwamshukuriyaoni, wambosheleeni marahaba mendji. Edjo uzilipva Mnyezi Mungu, sha tsi mwanadamu. Ze shukura zahangu ne ze ngayo zahanyu ha washe na waume, wahuu na watiti, wahe masiwa, yezilipvwa ngizo na Mnyezi Mungu. Nane kandja mshukuriyani yapvo mi ngwena. Mara ya pvili harumwa ze shukra, ngamshukuriyo omdji nazaliwa. Mdji kawo wanonesa udjisa. Mdji kawo wanonesa mahaba, wanonesa muruwa, wanonesa nyandzo. Na ndele djidji djitukufu la Ntsudjini. Rangu wazee wahangu, udjo wadzadze wahangu, udjo wanashe wahangu no wandruwashe wahatru, no wananyashe. Rangu ze famu dja wo mdji, ra za hule na za karibu. Nganiwashukuriyo shukra makhsus, enamna wantukuza, nenamna warenga owadjeni wahangu, walawa harumwa emasiwa, wadjihundra harumwa le djidji djitukufu la Ntsudjini. Ngamshukuriyo wo mdji wa Ntsudjini, mara zaidi ya djana, hakuu hakuu. Niwashukuriye namna ikao ze ndrongoo wanifanya harumwa omdji wa Ntsudjini, ndrongoo ikao izo zipviri hale. Izo ndrongoo ikao otukufu uwo, ushindi unikiwa Ali Bazi Silimu, ushindi unikiwa Mmada Mumini, ushindi unikiwa Ahmad Said Silam, ushindi unikiwa Fundi Dhannuni, unikiwa watukufu wendji wa kheri harumwa omdji wa Ntsudjini, ndo utukufu nanikiwa ikao nganiwashukuriyo. Na ndo kaya tsifanye shuhuli iyo watukufu, omdji wa Ntsudjini wabuwa ye mabanda yahao, wabuwa wo mdji, hena mndru yadja Ntsudjini, harumwa ye shuhuli yahangu, hahisi ukaya wo mdji wa Ntsudjini upvahare shuhuli he mihono yo mili. Izo shukra ikao ntsulinda ngami Kongoni nge nzishukuriye, hau nlinde baadhwi yahawo wafe nge nzishukuriye. Nshukuriye makaimu wa Ntsudjini, watrendelwa ni mze wahatru Isufa Mondoha, na mze wahatru Kadjadja Mwepva, na Muhamada Ahmada Mboreha, na mze Darusa Mwinyi, nano wananyawo lebeya Lali Saidi Mlambeo, nana Jawad Saidi Isufa wa Muhidini, nane wa Sharifu. Ne lebeya elo piya, tsintsodjo shinda niwawaze pvanu. Nganiwashukuriyo, na tsena niwashukuriyo, ngamombo Mnyezi Mungu ika mi mwana nidjo wastehi, mi mwana nidjuwawo esheo nanikiwa, mi mwana ndjuwawo ye sharafa no utukufu omdji wa Ntsudjini no wazee wahangu, nane mabani hangu, no wadzadze wahangu, na washe na waume wanika wo utukufu uwo. Ngamumshukuriyoni Mnyezi Mungu, leo ndapvo ne hantsi siku makhsus, baada ye djumwa ya djana, tsila ho djumwani, tsende tsoneso pvanu pvwa ukantsi ho djumwani, yapvo ladhima baada tsinikiwa wo utukufu ya ukaya ye galo ya kindru baba, nyi tukufu yahaho, ze shukra leo ndapvo naze hantsi nimshukuriyeni. Hakuu hakuu. Shukra ya pvili harumwa wo mdji wa Ntsudjini, nde mashababi. Mashababi wa Ntsudjini ikao waniwonesa utukufu wa udjisa hakuu hakuu. Na ndo kaya ye shuhuli iyo rangu omwando, tsina udjuwa nivumbuwe mdzima, nirentsi mdzima, sha ngamdjuwo kaya o ushababi wa Ntsudjini ho windji wahawo, harumwa mafunvu 100, ye 94, wahamara ishuhuli inu wadjinikayo, wairende yahawo. Yapvo nganiwashukuriyo. Rangu nde 2 mwezi 12 ya février, mwaha 2023, wo utukufu wo ushababi wa Ntsudjini wanikao, nganiwashukuriyo. Nganiwashukuriyo ha daraja, hususwani ndo suku ya heledjeleo. Suku ya heledjeleo ikao waonesa alama, waonesa udjisa, waonesa unanya. Ridje rikazo suku yahe twarabu. Twarabu ikao zaidi ya wanadamu 4000 uheya, wadja harumwa omdji wa Ntsudjini. Wo ushababi wa Ntsudjini warenge ye sécurité, ya usécuriser magari, ya usécuriser shewandza, ha usécuriser emiraya. Kapvatsi mdjeni yadja Ntsudjini, udjo amba ukaya hahibiliwa batterie, hau haminyiliwa gari, hau pvadjiri nkode, hau pvadjiri umani, sho watukufu wao, rangu saa 9 za djiyo, zahe emfo ye yahowa, yahe twarabu, owadjeni wawo watrishila harumwa omdji wa Ntsudjini, ha mabeni na mabisi na magari ya makatikati na ya matiti, walawa harumwa emasiwa yo mane, owadjeni wawo warengwa ha sheo na sheulila, otukufu ushababi wa urenga, hakika Mnyezi Mungu, wandru wakaulinda zindrwadji, wandru wakaulinda ndrongoo za mbwana na tabu, Sha o shababi wa Ntsudjini wasécurisé e twarabu iyo ha uvirilia wadjeni ne twarabu, hata e twarabu iyo yihisa baada swalata subuhi, pvatsina ukaya pvavundziha unyongo, hau ngapvo mndru yatabishiwa harumwa o mdji wa Ntsudjini. Yapvo o mdai nukazao, e mashababi wa Ntsudjini, ezilipvwa ngizo na Mnyezi Mngu, sha tsi ndami. Wo utukufu ikao ne sharafu wa Komori wanikwa o mdji wa Ntsudjini, wo sharafu ikao sho tsi sha Abdallah. Sho tsi sha Abdallah ne ze fami, she zo utukufu wahanyu nyi mdji wa Ntsudjini no ushababi wa Ntsudjini, ndrongoo ikao ndizo mwazifanya harumwa ye shuhuli yahatru. Nami ngamumshukuriyoni ze ndjema mwazifanya, ngamombo Mnyezi Mngu rime riviriliane, ritukuzane, ha mdzima ngudjo lipvwa ze ndrongoo ikao ndizo mwanifanyazo. Marahaba mendji, mashababi wa Ntsudjini. Rilawe yapvo, niferesheye e les atomes yo mdjini Ntsudjini, he mahaba no utukufu wanikao harumwa ye twarabu iyo. Twarabu ikao iremesheha ha ala, iremesheha ha ujuzi, uremesheha ha utaalamu, mndru hahisi ukaya e twarabu ilala Ntsudjini, neke ilala Ntsudjini, iyo nde les atomes yo mdjini Ntsudjini. Twarabu ikao ndjairumilia mali, ndjairumilia nvuu, ndjairumilia ankili, ndjairumilia biswara, sha Saidi Bakari ne ekipu yahahe na Abdul Aziz Lagera, no wananya Muslim, ne le tengwe la Waraba Inusa no wananya, ne sécurité atrendelwa ni Yasser Lagera, no wananya pia wa pile, etse ushinda niwawaze pvanu. Wavirilia ye twarabu ne ze ndrongoo izo. Hata ridje rende raizine, ihise, ha udjisa, Wakomori pia waishukuria, ngamshukuriyo ye les atomes yo mdjini Ntsudjini, niwambiyo ukaya marahaba mendji wo utukufu ye atome mwanikao. Nidje apvo nishukuriye Océan yatrendelwa ni shemedji wangu Hassan, ikao Hassan ne le shama lahahe Océan, warenge twarabu iyo, ha uialamisha ne sono yahawo, waisonorize, ho utukufu wanikao, ngamumwashukuriyo e shama, na no utukufu wa studio Océan, wanikayo, ngamumshukuriyoni haku haku. Pvatsina uka tsimnikani mali, hau tsimnikani ankili, hau tsimnikani utukufu tsaula, sha nyinyi nyi nde mwanika utukufu, mwanika sheo, mwanika udjamaa, mwanika mahaba na nyandzo, mwavirilia ze ndrongoo izo, hapvo mwakodjoka nga Abdallah Abdou Hassan, woyi wahe masiwa, sha woyi tsi Abdallah Mtsudjini, woyi tsi Abdallah Mwitsandraya, woyi tsi Abdallah Mngazidja, sha woyi Abdallah wahe nation, Abdallah wahe masiwa ya Komori, bal no ulemengu. Ngamumshukuriyoni. Nilawe apvo, nindjiye Salim Ali Amir. Ikao Salim Ali Amir hanika utukufu wenda mno. Na ndo unikubalia, pvatsina hata riali 10, pvatsina hata fikira tsaila, sha hata radjo mwambia, Salim Ali Amir yarenga e twarabu iyo, yaipvahara, yairenda yahahe, yanika wo utukufu, na yadjodjuwa ke kakubali, yadjareme madjimbo mararu ikao ngao sawa na madjimbo 20. Marahaba mendji, Salim Ali Amir, we ne ekipu yahaho, ngamshukuru Mnyezi Mngu, ngamombo Mnyezi Mngu ezema wanirenda, no utukufu wanika, nisane niulipve heze baraka za Mngu na Mtrume. Nilawe apvo, nidje Al-Allama, Ustadh, utukufu Abdu Mhadji, ye ne ekipu yahahe, ho utukufu yanika, hauka wo nde mwinyi le djimbo la twarabu, wo nde mwinyi miziki ya Komori, Abdu Mhadji madjimbo mararu yahahe yayarema, yatosho ubuna tsahu, idjisiza le tengwe no wa Komori, wahisi uka Abdu Mhadji, mbaba ambassadeur wahe le djimbo la Komori. Ngamuniko wo utukufu, nihwambiyo uka wazirendwa wadjuwao, wadjo uzishukuria. Hauka tsi ndo ka we mbaba he mdrumshe, we mwananya mbaba he mdrumshe, sha huonesa wo Ntsudjini, no Komori, no ambassadeur wahe le djimbo la Shikomori, la twarabu, ikao we nde mbaba wahe le djimbo la twarabu. Nilawe apvo, nishukuriye Mzimba, nishukuriye Rangu wapvandziwa Mbeni, rangu wade Mbeni, rangu walawa harumwa, tsina ushinda isi yakapvana mbwani. Mustafa Idarusi, ikao mwanama wo mka humdjuwa harege. Ye shuhuli inu mwanama, rangu djeleyo, raredjeleya, hairenge shuhuli hairende yahahe, no utukufu wahahe. Hanyu ntsi pia tsina ushinda nimwazeni pvanu, ngamumbosheleyoni marahaba makhsus, wazirendwa wadjuwao, wadjo uzishukuria. Mi mndru ye nirenda ndjema, mi uzishukuria, sha ye yanirenda ndjema, uwo hanzingamanya, sha ye yanirenda mbi, uwo hanifurahisha, hauka katsulinda nimlipve ndjema. Sha ye yanirenda ndjema, uwo hanzingamanya, hauka nelala ntsusiuha, heze ndjema ndjo kwandza nzilipve, ntsodjuwa mdjo kozilipvadje. Sha ye yanirenda mbi, uwo ngamumferesho mumbosheleo marahaba, hauka uwo katsulinda nimlipve mba ndrongo, uwo hansahilisha. Epvenge watukufu ngamumbosheloni marahaba, nilawe yapvo, nindjiye harumwa she isiwa sha Ndzuwani, harumwa wo mdji wa Domoni, na ndo wanashe hatru, wananyasi, wandruwashe hatru, wananashe hatru, wana hatru, wahe shama la Tunda Tamu la Ndzuwani Domoni, wahadja rangu le 11 février, wafanya zaidi ya ntsu mfukare, undra ntsu nane, harumwa she isiwa sha Ngazidja, harumwa wo mdji wa Ntsudjini. Nipvoshele marahaba Twaha ne mdrumshe wahe. Nipvoshele marahaba mwana Heri Mwandze, na Marifai ne mdrume wahe no wananya wahe wo mdjini Ntsudjini. Ho utukufu wanirengea o wadjeni watukufu wao, ne shama sha Ndzuwani Tunda Tamu, wanika wo utukufu, wahadja yapvo, wanonesa mahaba, na nyandzo, ngamumshukuriyoni. Wazirendwa wadjuwao, na mi rangu leo, ngami harumwa le shama la Tunda Tamu, pvatsina siasa, pvatsina urehanya, ngatsisa tsinikiwa e nationalité ya Domoni ya Ndzuwani. Ngamumbosheloni marahaba, mdjandro, mrudindro, heze baraka za Mngu na mtrume, ne Komori yimferesheani, shama la Tunda Tamu. Ho uzazo mwaoneso wa Komori, no fahari mwaoneso wa Komori, ne mahaba mwaoneso wa Komori, no udjibiza mwadjibizo wa Komori. Ngamumbosheloni marahaba makhsus, haku, haku, haku. Watukufu wa Komori, eka tsilawa yapvo, nipvosheleye marahaba haku, haku. Mdzadze hangu, mdzadze Spiro ne le beya lahe pia. Na mma wa Fika, na mma wa Simu. Hawontsi pia. Rangu Milembeni, Zipvandani, Hantsambu, udja Dzahadju, Pvanadju, Bahani, Sima, Wela, Hahaya, Tsidje, tsina ushinda, nde midji 33 yahe Tsandra. E namna warenge ntsi ye shuhuli inu, waipvahara, wairenda yahao, wairenda uka mi nde mwana mma hao, mi nde mwana hao, mi nde mdrume hao, ngamumbosheloni marahaba, wanashe hangu, wadzadze hangu, wandruwashe hangu, he le bavu le Tsandra ya kamili. Nano wala warumwa ze ntsanantsa zahe masiwa. Hata wadja hunu, no wala warumwa e Ngazidja, ra wanawashe, ra wanaume, wadzadze, wababa, wadjomba, wanashe wangu, wana hangu, ngamumbosheloni marahaba, heze ngayo zahangu. Nipvoshele marahaba matukufu, rangu e mawaziri wakaya, madirekteri wakaya, makonseye wakaya, mawakala wakaya, na mabalozi wakaya, ngamumbosheloni marahaba, ho utukufu mwanikao, heze daraja zontsi pia keri ntsi mwazeni, ngamumbosheloni marahaba. Nipvoshele marahaba wo mdji wa Mohoro, ikao ndo wapvuha e mbaba nazaliwa, Abdou Hassan wa Nodjimba, uliyo grand-mère, ngamumbosheloni marahaba mendji mendji, haukaya ngamdjoka tsizalwa, djapvo ka ngamdjoka nyi wa Mohoro, mimi Abdallah, tsikubali wo utukufu hususwan nde fami wanikao, ngamumbosheloni marahaba mendji mendji. Kwezi, eka tsoka tsidiwaza marahaba djumwa o wandru wawo pia, yapvo nipvoshele marahaba o wema waka hunloza. Yapvo eka tsamba ndo waka hunloza, nde mwana, mwanamshe, wambwa Hashimia Madjomba, ikao hatsindzi biye hadja, yadje yatukuze mdjomba hahe. Rayere mdrume hahe Said Ahmadi, wamdohomeka undo wanloza, ngamumshukuriyoni mara alfu, haukaya, yela wahale, ho mdru lela mwana mwanamshe, e mwana mwanamshe akubali uka tsilelwa ni mdjomba. Ngamshukuru Mnyezi Mungu, haukaya, nganyi washashi, nyi wandru ikao mkubali ukaya mzalwa, bahi mdje mlelwa, wawo washashi, ebe ngamshukuriyo. Nishukuriye e mwana wa mdjomba hangu, wambwa Saada wa Madahaji, ikao o mwaliko, wo wopihwa ni mwana, wo udjopihwa ne mwana mwanamshe, wopihwa ne mwana wa mdjomba, sha e mwana wa mdjomba, awo wana wa mdjomba, Amadahaji, wamba sisi, si nde ripihawo mwaliko. Yapvo ngamshukuriyo, haukaya, mi ndumangu nahandza famiyi, mdru tsolipvwe sho yatuma, mi na mahaba ne famiyi, mi na mahaba ne ze djamaa, mi na mahaba ne damu yahangu, e damu yahangu inonesa udjisa no utukufu o wana wa mdjomba. Nano wana wa Mmadi ya Isilamu bwana, wazalwa ni Mmadi Isilamu bwana na Arafa Marshal. Niwapvoshelao marahaba haku haku. Niwambiyo kaya, yo ukarari, e mwana mwanamshe wa mbaba hanyu, wawo ukarari hwangaliya o wana mwanamshe wa mbaba, wawo ngwawo washashi, wawo ngwawo washashi, o wandru wadjo ngwangaliwa no wananyashe wa mbaba mdru. Ebe nge leo mi nde mwana mwanamshe wa Madahaji na Mmadi Isilamu, e damu zahao na Madahaji, wamba ukaya Abdallah indamu, apvo ngamumshukuriyoni. Nishukuriye wanaama, ntsodjo wawaza pvanu. Wala warumwa ze ntsanantsa zahe masiwa, harumwa she isiwa sha Ngazidja. Nana wala warumwa mdji wa Ntsudjini, watsindza biye ha wandru washe na wandru waume, wadje watukuze e shuhula hangu, zaidi ya ntsu 15 rangu wadja. Udja ntsu 18, hahudja makhsus, harumwa e shuhuli yahangu, ngamumshukuriyoni marahaba alifu. Marahaba, marahaba nyi wanaama wa damu, wanashangu wa damu, wadzadzangu wa damu, wandzani wangu wa damu, rangu wandru washe udja wandru waume. Ngamumbosheleoni marahaba makhsus. Niboshele marahaba e shababi mkombozi wahe daula haki. Niboshele marahaba e mdzadze mwandza irumbi, e namna wadjushule shuhuli yahangu. Nimbosheleni marahaba. Niboshele marahaba ye Comrades. Niboshele marahaba ye CNT. Niboshele marahaba ye Front. Hanyu ntsi piya nyi makungumanyo ya siasa. Mwaruma pvandjana, wahuna watiti washe na waume. Haukaya mi ndjanyanyara, ye shuhuli yahangu ila shuhuli ya siasa. Yapvo tsukaya kapvadjadja wandru watso wa siasa, waka pvo wendji. Sha ndjadziha mimi Abdallah, hwamba mimi opposant, yi shuhuli ya opposition. Yi shuhuli yaho wandru ikao wo kinyume na Azali, yapvo tsuka kapvadjaka wandru ikao wo mazalisti, wakaya, wakaya, wakaya magumwe, no wendji watrawa, sho washashi wemi mwaono, hata msirini watrawa, rawa hunu mdjini, rawa hule. Sha ndjadziha wala ndjanyanyara ya uka mi Abdallah Abdou Hassan, ngamdjoona haya, ekao wandru wapvaya ye rangi ya nkara ya bleu ya Azali, wadja harumwa e shuhuli yahangu, ngazidjo hundudusa mo. Bo mharuma hangu wa kimila, wa kiada, kono kantsi bo fuzi dju. Yapvo tsuka pvo ndjadjibiwa washashi wahadja, la, tsidjibiwa ukeno ada na mila. Inu yo utangu wa siasa, sha mi Abdallah Abdou Hassan, mi tsirengo kaya, la. Hena ndrongo siasa hata mtrume hefanya, de mana yelezo sinamu, na siasa zintsi ndrabo, hena ndrongo wahima ngandzo wime za kweli, mi tsi ndo wadjo nyanyara, mimi, Tsinika opposition wo utukufu wa utrende ye shuhuli yahangu kinyume no wandru makrimineli marwahitswa wa Colonel Azali Assoumani. Ndjanyanyara, ndjadjitsa, wala ndjapvapvatsa. Wala tsambe wandzo nadje, e utswandza narudi. O wanama wemi, wa damu na uwandzani, wasundzusa siasa, o wasa wa bude. Yapvo tsikwandza nambe, nipvoshele marahaba ye diaspora ya Komori yatrendelwa ni mze wahangu militaire, nana mze wahangu mze Mbaye Sharifu. Ridje rikaze shehitswa mze Burwasheha yaka hunu yako wakili, no wanama wahe diaspora ya Marseille, hawashe na waume, e namna warenge shuhuli inu, heze klapia zilo kinyume, nana watso kinyume, wadjibiwao na ndjema za mwana, nganiwashukuriyo, nidje Paris, niwashukuriye ra washe ra waume, ngamumshukuriyoni. Nishukuriye Lyon, nishukuriye Nice, La Réunion, Bushini, walo Maore, ha tsina ushinda niwaze ze ntsanantsa zaho Wakomoro mahala wadjundrao pia. Udja Senegal, hanyontsi pia, ngamumbosheloni marahaba. Hanyontsi pia. Nipvoshele marahaba mahususu, na ndo wandru wanshishao wana. Nane mndru yanirengeyao wana. Ikao hansisi mdzo, nimwambiyo kaya ye mavusha he mbepvo ya Mnyezi Mungu, heze baraka za Mungu na mtrume, ngazidjo heneya. Hauka hunifanyila utukufu haku haku, haukaya nduza mndru nde yafayi mndru. Nduza mndru tsi mpaka nde yazalwa na mndru. Damu ya mndru tsi mpaka nde yazalwa na mndru. Epvenge e mahaba ne ze nyandzo waniwonesa, idjao wandru wanshisha ze dhwamana zaho wana, ngamumbosheloni marahaba mendji, wazirendwa wadjuwao, wadjo uzishukuriya, hauka mi tsingwena, ngamombo Mnyezi Mungu nzilipve hunu duniani, nane famina wazidjuwe, o wana wazidjuwe, haukaya hunu mndru yerendwa zema ye kazidji. Iwe la wahale, ngamombo Mnyezi Mungu, ba ngazindrwao, nizilipve hunu duniani kabula ya ahira. Haukaya tsishishwa mdzo ntsodjo shinda na uzingara, ba ntsudjo pva na wakati djo kadje, eko wana ngwawo ndziani, eko wana ngwadjendao, sha Isilamu sha yaona ndjema, ye udiwaza mvuza, mvundza mo. Womo uka hundrwa, sha pva womo wo utulizana, sha kodja tulizana pia, sha womo utulizana. Yapvo marahaba mendji, tsanyisa ze douleur mi nawe, tsanyise zadjiri mi nawe, na nanyi hanyontsi pia, marahaba, marahaba. Rangu nyi wanduzangu, rangu nyi wandzani, rangu ye kabila. Nipvoshele marahaba mahususu mwana Madima ne ekipu yahahe. Haku haku, nimbosheleni marahaba. Nipvoshele marahaba o watrangazadji wahe Komori, watrendelwa ni mndru wa pvili Sufali Burwa na Ubedillahi Mshangama, no wananya watrangazadji pia, na Faiza Sule no wananya, ne biro ho watrangazadji, hawashe na waume, ba hata le daho kuu la ORTC, ra wanashe ra wanaume, kwadjalala. Ngamumbosheloni marahaba uka nyi nde mwapvoho usiku, mnika utukufu, ngamwambo marahaba mendji. Kwezi watukufu, wo mdayi wa marahaba na nyandzo mwanonesao, ngamumshukuriyoni. Eka tsoka tsidiwaza urongozi, ngamtsaho samaha. Nipvoshele marahaba shemedji wangu ane, ne kabila wananyindji, ikao ndo wapvuha le bibi nyi tukufu, ne mbaba mtukufu, yaka hunloza Athumana Hamadi. Nimbosheleni marahaba, haukaya ila wahale ho mndru loziwa, ho mndru rengwa mwana, ho mndru oneswa mahaba ne le daho yalola. Ngamumbosheloni marahaba, nyi mwahima ndro, na tsena mhima makadodo. Ngamumbosheloni marahaba mahususu. Nipvoshele marahaba owenya mndru wa Bedja, nano wa Kwini, nano wa Mwinani, ne ze kabila 12 za Ntsudjini. Ngamumbosheloni marahaba. Nyi mwakapvo mkapvo, nyi mwatsukapvo mkapvo. Ba hata wakahwipviwa, ngamumbosheloni marahaba, hauka kamdjadjwepviwa, eka ndjo ndrwani ndjema. Rangu zo ndjema mwipviwa, ngamumbosheloni marahaba. Ntswamba zindrwadji, ngamumbosheloni marahaba. Haukaya, mdru wana na mali, sha mdru kadowana na hawaswi. Hauka eka Mnyezi Mngu hatrisi wino, kapvana woredjezo wino wa Mnyezi Mngu. Wala tsi Abdallah, ula utukufu wa Mnyezi Mngu ye unika uwandzao, nga akili na hawaswi, izo kazisomeswa likoli, kapvadja ha noti ya ankili, na noti ya hawaswi. Wo Mnyezi Mngu waeshe, neze rehema zahe, uwo nde ulo nazo anyiswa, sisi warumwa wa Mngu ri amino Mngu, heni ya amini Mngu, tsi mtsovu. Tsi mtsovu, si ri amini Mnyezi Mngu, na Mngu nadjaliye hawaswi inu, yiwaswili, heni mdru yaza mwanadjami, na hundro utukufu na uhundra harumwa e masiwa ya Komoro. Na yuhundra harumwa mdja Ntsudjini. Mnyadjaliye wo wana he mabani hangu, nanyi mabani hangu. Ramwatso asilisha wo utukufu unu, Mngu namnikeni utukufu heze baraka za Mngu na mtrume. Yarehemu wahafa, no warizaya, mara mwa Mumini na Abudu Hasani. Hawo ntsi pia no wandru wa Said Hasani na mzee Abdul Majid, na Muzawari Abdallah, no watukufu wapvira pvanu pia, na mdjomba wangu Kapinga, nane mwana mawada Mwasani Mngomri, no wahafa watsu wahe shuhula hangu, na ala wa prison na djonda wafarikana ne dunia. Hawo ntsi pia, Mngu nawarehemu, yawalaze pvanu pvadjema, riwahitimia, na dua ndjema, Mnyezi Mngu nawadjalo pvanu walala, yawanike mavushe yahe rehema, na utukufu wahe mbepvo, insha Allah Taala. Heze baraka za Mngu na mtrume. Kwezi, ngamdjibu suala la King Abdallah la kopaswa ndro hitswa. Abdallah kadjasoma madjilisi. Pvala Abdallah hakamhara, ula tsi mdru yakana mba hindru. Pvala Abdallah hanikwa mali ngudziho. Pvala Abdallah kadjadjoshinda aliso wandru wala. Wandru wadjipaswa hitswa ta, kedjana bamba ndrongo. Haukaya, mdri utsona mba hindru, wo kofuli wabwe. Emi za habari ndrini, ya mi djumwa ndo, mi djumwa mtrume. Hau mi djumwa watukufu wahe ntsi inu. Ng'Abdallah, wo Ng'Abdallah, kano paro kaya, Saida Muhamada wa Abudu Abdallah, wa Abdallah, Abudu Abudu, Saidi Saidi. Mimi Abdallah, tsiwoneso kaya, ko kwangu Fatima mdru wa pvili, sirno Paris. Hamba ukaya ye alama ya Mungu ana nde udjidjuo. Si karitsushindana na mdru. Mdru kado amba ngamfanyo ba ndo pvafanya. Mi ngamfodjo ba ndo pvafanya. Wo uzazo wa Mungu ana nde udjidjuo. Mimi mi udjidjua. Mi tsidwenda mdru. Mi hwenda he ankili yahangu ne zinifaiyo, hauka kairi zifaiyo, raha na zidjisao. Mimi mi udunga zifaiyo, mi tsidjo dunga zidjisao. Mi udunga zifaiyo. Mimi, usiku nakaza wo usiku nalawo prison, midji djana na mfukare ndo wandru wakohandza walawo midjini hawo, wanipishiye wadje. Mdru nanambiye yawone twarabu, yawona ledjeleo, yawono mdjo dahoni, yawona ledjaliko. Mdru nanambiye ye place ya Ntsudjini nadjofanya madjilisi yayo. Mdru nanambiye, idjo fotsoho mdji, idjo fotsoha wo wetsandraya, idjo fotsoha Tengazidja, za habari, izo ntsumwambiyani mziwono. Yapvo ntsudjidjaziza, izo ndizo Mngu ahandza, izo ndizo Mngu yafanya. Pvanu Mnyezi Mngu yetrisa winyu amba ngutukuzo mdru, kapvana Mngu ushinda mbunguwe. Nane djo kuhandza tredwa moyapvo, bala he mrema, hauka utukufu, we uniko mdru, Mnyezi Mngu, Mnyezi Mngu nde aniko utukufu uwo. Nge nizo yanipva, nizo yaneshe yawo, nane lebeshele yalatsu nipva. Izo Mnyezi Mngu waeshe, tsi mwanadamu. Mwanadamu adja nrende Mngu. Yapvo tafsiri ndrini natsureme madjilisi. Tafsiri ndo ukaya, Colonel Azali Assoumani nisarongowawo hahana temu ndzima. Ndo ukaya, epva ngarimanao za habari ndri, nasi reparisano madjilisini, na harumwa ze nyafati, sunikane mihono. No, umanumani. Karina udjuwa, ndrenge mitsango ya dene, yaho wa Ntsudjini, ne mitsango ya kimila, ne dene arenge mdru ikao, yetsi washe wa anda na mila, yetsi washe wo wa siasa, yetsi washe wo wa sharia, Yetsi washe waho Komori, o wandru wawo wapvaye ye mavazi ya widzi, wadje wanimilo bavuni wadoniko mhono, bahari wandru kwa mana, eka wandru wadzubiana harumwa shuhuli, mimi tsido tafautisha siasa na mila. La, mi utafautisha dini. Mi utafautisha she itrendwa sha notable isho mbali. Sha siasa na udjibizana, no. Yo mimi ndjazoweya ndrabo na unafiki. Yapvo, tsikwandza nihentsu ushahidi ili myelewe. Mimi tsirenge anzima ya ukaya ngamweleyo ho hatru. Ye mdrumshe yeleleye ho hawo. Ba ngada mwazishiya, o mdji wa Ntsudjini waparwa ni mbaba he mdrumshe. Sha o mdji waoneso ka nga Abdallah he djirma uloni yo, kutsi wahweleya ho dahoni. Ngawo wenda bangweni, nami tsidjuwa ukaya ngapvadjo dja wandru wendji Ntsudjini, sha opvwa mdru tsi pvwayi. Sheliho, e manotable wambao zerendwa, mze wangu mze Kadjadja, mze Mwamada Ahamada Mboreha, mze Darusamwi na mze Isufa, warenge décision ya ukaya e shuhuli ngendao bangweni, yapvo ndjadjo sagiri nelelo dahoni, na wake wendji hata opvwa mdru tsi pvwayi. Pvo pvwatiti sha pvo pvwahangu, mdru kadjonuha le djando la mdru. Hauka she itrendwa sha ada na mila, sho helelo dahoni. Mi tsi wa mishe, naye djweleyo dahoni, nidjilwa ni milioni za wanadamu. Sha iliho ye djirma he shuhuli, ne namna wo mdji warenge shuhuli, watsaha ukaya, ye shuhuli yula wa bo Abdallah, yula wa bo mze Athumani Ahamadi, ye shuhuli inu apvaha ngiyo ya mdji, ritweyi, huka si tsi wana watsopvwa radhi, rikubali, sha tsi hantsi masharutwi, mi nga Abdallah Abdou Hassan. Ngizo na ushahidi wa rahara. Na mamdjo vumbwe madzina pvanu, ili myelewe ukaya, ndjaka ufanya ada, wala ndjafanya itrendwa sha mila, nidje ndiwaze zapvira, ndjihilibu ya ukaya, mi Abdallah notable nakaza mharuma, ndiwaze zidjirwa harumwa e masiwa, la, mwidzi mwidzi, mila mila, sheo sheo, kashidjurehanyiwa, mtukufu mtukufu. Mimi shuhuli yahangu tsikwandza watukufu wa mila na ngada na surwa za kiungwana, ndo zinimila harumwa e shuhuli. Yapvo tsirumu mbaba he mdrumshe, pvo Mngu adjo humba unono, kadjafa, ngaridjo uzamba hadisi, heze baraka za Mngu na mtrume. Tsimwambiyo ka bo mba, ngamkubali, neleye harumwa le bangwe la Singani, sha ngamurumo o wa Ntsudjini, wende wawambiyo kaya, ekaya o wandru wa Azali, reka ministre, reka président, reka député wahe, reka nde maconseillers wahe, pvadja mdzima, harumwa ye shuhuli, harumwa le djelewo yilo, ngamdjo djuha ne ndzangu, epvenge ngaridjo ulapvwa bo mbaba. Ngamwandzo nde wambo wa Ntsudjini, mi tsi mna haramu. In shuhuli, shuhuli yo ya wandzo mdru, shuhuli yo tsi adui mwa mdru. Mi ndjazoweya mazoweya uka remwe, maremwi, ye uka apvo, no, ngudjo hudja nike, kandji nifanyedje, sheka ngamina ze nvu zo mziya, ngamdjo mziya. Bahi mbaba he mdrumshe hende, hende hatsahe notable ya Ntsudjini. Hatsaha Muhamada Ahamada Mboreha, wo Mnyezi Mngu adjo mniko mtukufu, apvo emana nimvumbuwao, ili myelewe ukaya, mi mungwana, mi tsidjwamba ndrabo. Mbaba he mdrumshe nda mwambiyo kaya, mze wahangu Muhamada Ahamada Mboreha, tsirumwa ne mwana hangu. Ridje nimwambiyenu kaya, eka pvadja mdru wa sirikali harumwa e shuhuli yahahe, apvo e shuhuli ikaza pvahanu na mimi ngamwandzo e mdrumme mwana. Muhamada Ahamada amba rizishiya, rizipvwesha marahaba, ngaridjo zwaswilisha o pvanu zabi. Apvo ndo mbaba hanu baadhwi yaho wandru wa Azali wa Ntsudjini, wabude, pvo waishiya ye risala, o wema wemi, o watrawa watrawa, hata e swala watrawa. Sha wo wahima, wahimi, waitukuza, kimwananyawo, kimwana mwa hunu mdjini, kidamu. Rohumeni, rohusheni. O wadunga apvo watrawa. Yo nde mana mwatsuona koti la bleu, mwatsuona ye ranga nkara, ndapvo kaya riwapvambaza harumwa she shitrendwa sha harusi shahangu, ntsina madjitso, wala ngami furahani, hauka ndjadjo siuha, ne shuhuli wadjo itrashonga, eka wakapvo, hukanu manuhusi, wendja pvahanu. Sumu, wandru wanu wendji apvahanu. Apvo ngamwamba ukaya, itrendwa sha anda sho kashisa. Ngamwombo Mnyezi Mungu wo wandru wawo, watsiparo ka karibu nami, ha ndjema, dja zinu, watsidjwe tashaka, manesa wadjo kapvo, kazidjadjo djire namna ila, sha ndo wendza mo mwi, tsi ndo wandru pia, hauka ngapvo wendza we mo mwema, sha wo wendza mo mwi, wadjihibu wawo, heze Fatiha. Apvo ngamshukuru apvo wandru wawo, watsutsengeleya. Apvo wahadja wo mradamu wahangu. O watsuhudja, wawo tsikomba dua watsihure mndru, hauka tsi warumwa wa Ntsudjini. Yapvo, ntsunyanyara. Yapvo iyo nde mana natsusome madjilisi. Haukaya, she trendwa sha anda na mila, madjilisi yala tsi ya ng'anda. Na pvanu inu ngarifanyao kenu kutwimu. Madjilisi ila yo hambwa ushahidi, yala yadokaya, wandru wambwao madaruweshi, e madaruweshi wawo kwafanya ng'anda. Wawe ni yafanya ng'anda ye uwapva, ye uwapva mbe, ye uwapva ntsohole, ye uwapve mapesa. Sha wo kwafanya ng'anda. Baada pvadja wakati kwadjaka uwaya, wadjiundrwa harumwa ezi talu, wala madaruweshi watambuha, wadja wa créer e madjilisi. Sha yanu, yanu yo hambwa madjilisi ya ushahidi, yala yo ulaha, ya ukaya, mezi 6 umwaha ngamfanyo ng'anda, ngamwombo Mnyezi Mungu suku fulani nele, sha anda na mila, itrendwa sha twarabu, isho nde shiwaho e misihiri, nde ifanyo ze ndziya, nde tawe zikombe no mwenje, nde ifanyao ze foyer, nde ngele wandru ngwaremao, na pvo ndo mbapvi hanu wahifadhwiwao, la nde she trendwa sha anda na mila, mimi mndru wa anda na mila, yapvo wakwandze madjilisi, ngwaona haki, sha mimi, no, mi tsika ufanye trendwa sha anda na mila, tsilaha, ye shuhuli yahangu pvadja corona, ye shuhuli zi yatsitrilwa prison. Yapvo ila shuhuli ila, ula ndo ushahidi, apvo kapvatsi madjilisi tsena, kapvatsi madjilisi tsena, yo nde mana nadjinike furswa, nadjikazizawo usiku, namba le 12 février, mi ne ma journaliste, risa ripvehwa usiku, za habari, ula upvehwa hale. Yapvo iyo nde nukutwa apvi ndo ukaya madjilisi yo tsi anda na mila. Ne mndru ushindano na buwe, ye shiyo sha mbaye tambwe, yala tsi anda na mila, ula tsi mkontsi wa anda na mila, yala ya ushahidi, yala ya madaruweshi, mi tsi daruweshi, mi tsi sharifu, mi tsi wali, mi Abdallah Abdou Hassan Azali Mera mumini. Yapvo, ye wandzo asome, nasome, ye utsuhandza basi, e ya pvili, pvale mndru yakodja na madjilisi, yawi yadjwe Tsandrani, hwe Tsandra mdjini na Ntsudjini. Ngamfikiri pvala na tsidje. Nge yakahwene harumwa e Tsandra yadja harumwa e Ngazidja. Yapvo ngaridjuwa we sababu. Sha hususwani, hena bwidzi la siasa ye usoma madjilisi hale. Ili o wandru wa dini wadje wambe, e mwana woyi, woyi mwana yala wa kabila ndjema, woyi mwana wa ufahari, woyi mwana mtukufu, woyi mwana wali, na lila bwidzi msiru la sauvage. Hende bize mali za daula, haka ihwa violowa na wandru, haka ihwa tsimbimbi, hata usiku wahe madjilisi, hadjani kwa utukufu ikao, kadjadjo paro kanuwo, hauka aswili wola mndru mbungufu, mi ndje ba mala daula, nlindao mndru hadjani swifu harumwa madjilisi. Ndje ba mala daula, mi tsi mbungufu wa daula. Yapvo tsuka ye madjilisi ngari yaremao, yala matukufu, haukaya lila dalao. Sha tsi kwandza nimwoneseni uka mimi, ndjadjo hundro pvahanu pvo ihantso wandru wala. Deux, opvanu nadjo rema ndjadjo djuha tsena, hauka mi maskini. Trois, ndjadjo rengo wandru wala wadje wafane nami, wanihentso bavuni, na madjilisi yala yokana wandru watukufu, tsina udjuwa nzingizwa ni wandru wabungufu, ridjuwa we namna wadjuruhu yentsi, nami ndjadjo shinda niwa contrôler, na weka wadja ndjo katsi djuha tsendzangu, yapvo shuhuli kaza pvanu tsidjo lapvwa da, tsidjo lapvwa he Ngazidja, yapvo baada ndjaka handza, tsitawa, apvo wadjwelewa welewa, o watswelewa bahi. Kwezi, ngamrongowe nuktwa, ba ntswandza ndje siasa raha, ngamdjo korongowa, hauka tsisa, tsifanye shuhuli yahangu yihisa. Wala ntsuhandza mndru itsoka yo ntsantre uhara harumwa ze mbwana zahangu. Kapvatsi za uredjei dingoni, harumwa yo na amini. Ngada na mila. Tsira mbali, isho etrendwa sha ada na mila, haridjo ka harumwa mabango ya ada na mila. Yayo mbali. She trendwa sha kimbwana ya siasa, na uwana izo mbali. Apvo wandru wadungo bo Abdala kusofanye ngada, yapvo ngada iyo werongoa ngodjo lapvwa, mi tso lapvwa djo walapvwa, mi tso tolwa mdji, mi tso tolwa ntsi, sha mimi tsi notable wa iduku, mi tsi notable ya ukaya, si hau tsi fendjau, la, apvo mwelwa nayi, walo wazifikiro watrompeha, ezangu ngamdjo epvama, tsinofanya dje ya rondo wawo mharuma, ho ndziani, ya ukaza, ya roho rawe djuba, akwale kadjisheo, kadjisharafa, mndru mbungufu ye kadjisheo, tsinofanya djaye, hauka mi mwana wa ada na mila na inu kutwimu, inu kutwimu, hena ntsi hane kutwimu, yapvo weremao, Mnyezi Mngu namdjezeni ze roho, hauka mndru kadjurema ye kutwimu, pvanu tsifanye nkuu, tsofanya ntiti. Eyafanya nayi hafanya, mndru ndezwe kakadjafanya hata, ye ngada yahatru kena msaha, inu idja ifanye nafasi, eka ngwandzo djangamize, ngodjo djangamiza. Ngwandzo renge dene, ngodjo renga dene, udjo uke kudjuha wene fami. Ngwandzo nyongohe, ngodjo nyongoha djami ko niyo mba hindru. Itso nde mitsango ya kikawaida ya Ntsudjini. Ndjabo abu kuko niyo mba hindru. Kapvatsi politicien, udjo amba Furwani kamba hindru. Hawe comrade wa Tsanga wadja na mba hindru. Hawe sente, hawu hitswa zaho wandru wa siasa mwadhukuruo, ngamlase devi pvanu. Uwo mwanama wa damu, uwo mwandzani wa damu. Ko niyo mba hindru wala ndjabo abuku. Kapvatsi ushahidi. Ya mndru udjo amba hawono famiyi yahangu, hawono mndru adja pvwa nendela za bari tsiziya, tsireme veto, utsidjoka mharuma, ha, waumizi, wo mharuma wangu tsi waumizi, tsidjitwaliza ndro, haukaya, ye ngada inu karitsu ifanya ridjangamize, inu ifanya rinafasishe, ridunge ye kutwimu, rifanye na trasi, ili ridjo bula ye maesha. Tsandza nidjibu mbapvi, owandru watukufu wadungo mbo kaya, pvanu Abdallah, we tsi révolutionnaire, mi ndjaparo mwamba pvanu ka mi révolutionnaire. Watukufu. Pvanu ye matajiri walo pvondze, wo urenga meli na mviyo, wabalaze mali zahawo, walenga harumwa eduna piya, ela nde ngada hawo. Ngapvo ukawo ukana mapesa wadorema ngoma, weyapva wandru wezina, yo nde ngada hawo. Sisi, inde kutwimu. Inde mila yahatru, pvanu pvaha ngada, pvaha mila, ye mila yahatru kuno djwa hwe shape. Sha ye ngada, ngodjo djofanya uke kufanya. Sha she trendwa sha mila, pvanu si wandru wa mila, inu ntsi, ntsi hana sharia na kutwimu, beramu na djimbo la twaifa, na arwi, na maranya wazunguliyao na uvirilizi za amali. Eka kutsohandza uke Mkomori, ayela wa Komori, wendza ho Arabie Saoudite, na hata iho ngiho kutwimu. Ye kutwimu yawo, yo tsi nde yahatru. Yapvo ye wiremo ngwiremo bure, eyamba kana huifanya, yetsoka matroshe, haukaya, yapvo nguyengo ye sharafa. Mndru atsidjangamize. Yapvila harumwa iyo. Juzi tsika mi na mze wahangu, ho msirini wa djumwa wa Ntsudjini. Hamba pvanu bo Abdallah, ndjako amini ukaya ngodjofanya ada. Tsamba mimi, mi mfo mahirimu harumwa le tengwe la Ali Swalihi, la Mranda, wa mna malevu, mi nde mfo mahirimu, ami nde utsudjofanya ngada, mi nenda na pvaharo na mdjini warongoleyawo, nlo shefu wa hirimu wa tengwe la kina mdji, mdjama Ntsudjini, mi nde natsudjo ifanya. Ngamdjo ifanya, sha tsina udjangamiza. Haukaya, iyo tsi twaliliya rangu tambaoni, hauka tsizalwa ni Fatima mndru wa pvili pvapvi, tsilelwa, tsika mi na watukufu Ahmed Said Islam, tsika urenga ze conseil za bazi, silimu, no wasa, no wasaya, yapvo, ngamdjuwo, enamna nakahwenda, no djipanga, tsina ureme mbapvo ntsi, wandru waone ze milioni za wanadamu washanga, ula nge milliardaire. Inu ankili na biswara na ujere. Yatsu kwandza nihuzise, we mbaba hangu wamba ukaya, nga Abdallah, ze mali zahaho, hurenge, ngola, wola mndru yandre haparapvo. Nambiye mbaba hangu wo kaya, ye pvanu baada kutswandza ngada, yele gari ulo nalo djema upashiyawo wakonomize ngilo ndahu. Ndele gari djema lahaho wakonomize ngilo ndahu. Ye villa ndjema wayiwaha wakonomize baada we kufanya ada, ye villa ngiyo ndahu. Ye mwana wamsomesa wambeha pvondze yadje ya uhuyi, ye mwana uwo nge ndahu. Ha? Ye maesha ya konti wayatowa banki wamba kutsuandza ngada, ye banki yaho ngiyo ndahu, tsawe ngwendo he mindru. Kutsina mba gari, kudjasha mwana, kudjasomesa, kutsina hata ulonishwa harumwa konti. Ehe. Yapvo mdru udjo koremeleo kakana ufanya ada, ena rone utadjiri wahe, yakonomize, rone économie yahe. Sha ngodjo sha mdru hata kiliyo katsiniyo, urenge mapesa yaho ngolatso ngono mimi tsina huifanya. Yenonese ze swarafa ndjema zaho, wamba kutsufanya, si wadjinga, ralatse zahatru, she hatwari, ndapvo tsena, udjo pashiya uziye oto, yahe le gari yalatse mali. Na pvala kudja shindwa hulata pihiro, yapvo, ye mdru apvo ngudjwa, katsuandza afanye ada, ngandzo ke wodja dudu, wahundro wana Salim Amudu, wahundro wana wa Baruani, wahundro wana wa Idi na Dhwamu, sha ngotsona marentsi, hadjamba, mi tsino paro efanya, yao mapesa haramu, ngalatsiwao, na pvala hata ho konti meki katsina hata riali 100 yazeha pvahanu, yadjo konti bula maudu. Kamtrawa, mwadunge kutwimu, mtsikeje yahibe djuba ye roho rao. Ba ula tsi mwana wa mila, wola kadjinga dendrini, wola mbese mdru yalawa marunkuni iho, mwadunge zifa iyo, mwadunge kutwimu yantsi, wakakuka mdjinga wakakuruma harama ya udjiuwa, wafanya wapvona no wadunge kutwimu, warenge sheo sha kiungwana sha kintsi. Ba ntsi itsona mila iyo tsi ntsi. Mdru pvungusho lemenguni eka kadjafanya hata, she kaufanya nayi, pvala kudja pvungusho lemenguni. Shila nde she trendwa sha ada na mila, baho wandru wamba kwana huifanya. Wandru warirendo malaba, baho ndo wandru marentsi walo midjini wendji. Na mtsodo angalia, kunona mdru yaifanya, ha? Umwishe na makalima djayo, zabari, zabari. Pvanu, nkutsufanyo djiuwe, nkutsufanyo djangamize, e wandzo adjangamize mana hahe. Inu ngofanyo he kutwimu, ne malezi, ne zemila, ne sharafa, ne adabu, yakapvo ntsi dju pvanu. Kana nkili hata, ya nkili yahaho kena urengwa, harumwa lebeya, ekaya, we tsi mdru wa mila, pvanu tsi mpaka udwenda wele maele, tsi mpaka wende pvo Mbedju, tsi mpaka urume ziwidjana, sudjini hatru hunu, we udjo kana zihwi kumoka mdru mbaba. Basi, ngapvo hata kwadja paro kaza mharuma, kwadja paro enda Mbedju, kwadja paro renga ntsohole, kudja paro waona harumwe dawo ne mbahazi no ndani hawo. Sha zedja décision za kimdji, wo usubuti wende wamba tsidja ukaridja kubali. Sha rahili ngawe troge, ze fikira zaho kana nkili hata zo kazirengwa, harumwe mi Komori yatru inu. Na apvo, wandru ngwaona besoin ne za nkili zahanyu, sha intsi nde she trendwa sha ada na mila, yamba ye uziharayo, ye uko trengweni. Ya nkili ya mdru, mdru simbushawo mdji ne ntsi no pvanu zambiwao, hauka inu yambwao, kutwimu, inu kutwimu ya ntsi, inu yo upvamwa, ze ntsi pia mwalenga, ngapvo kutwimu za mavazi, ngapvo kutwimu za nyipanga, ngapvo kutwimu za ngamiya, ngapvo kutwimu za upasha mdru alenga harumwe dunia, iyo pia, iyo mila, iyo harumwa eluha kutwimu. Harumwa shikomori itrendwa sha mila. Ngada iyo mbali, mila inu mbali. Mi tsifanye ndru shambwao ngada na mila. Sha ndja djangamiza. Tsidjuwe namna nakahwenda. Sha mdjo kobeyani. Sha tsina uzulu dja wazulu. Kamngwapvendze. Ngamdjuwe namna nendao. Inke djadjeredjeze ngayo dingoni. Ke djadjeredjeze dingoni. Kwezi tsikamle harumwa ze shukra, na uradjisa ha uradji, ili mdru ele uka nga Abdallah, nga Abdallah, mdjana, wo nde mleo, nde maudu, nde mushao. Ze fikira zahangu, ndazilawizo, kapvatsi za ubadili. Engayo nde lawiyo. Eza umbwa mdru mahuluku, sha kapvatsi za uredjei dingoni. Harumwa ezo riaminiyo, e mavazi yanu, na ila na kaza ila, ila tsi ndedjo uredjeza mbwana dingoni, undo shangazwa ba mdjo lapvwa la, ila ka malapve ya ada na mila, ya uyo ka harumwa mabango ya ada na mila, ya siasa na kintsi na mbwana, ya uyo ka harumwa mabango ya kintsi na mbwana. Karina udjwa urehanya ye ngada, ne siasa, na no, no, no. Heni pvanu ngapvo mshindzi wahayo. Heni pvahanu ngapvo emishindzi yahayo, bahi namke makini, baka watsudjo nshangaza, harumwa ze mbwana niziaminiyo, tafauti nizo wandru waonao, wo tsi ndami, wo mbe sababu wa mndru adji Mwangola, sha eka nde Mkomori, wo tsi ndami, la wallahi, la wallahi, wo mndru djitrompe, la wallahi. Yantsi mavazi ya iduku, nde kinyume yanu yakavwalwa mpanga, wakavwa yanu wakana mpanga, ye Komori ne Ngazidja inu iwanwa ha mpanga na hamadi, inkedja wanwa ha nyitsawazi za maele na suri, la, zinu itrendwa sha mbwana tsena, ngada mbali, mbwana mbali, ntsitafautishe. Kwezi watukufu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, na ndo mswiba wadjire mwananyasi, mwana hatru Aimani. Aimani ikao haulwa ya gendarmerie. Rende ho Tangani leo. Rende no mhono wa Tanga riwonwe mdzadze ne ze fami, ne mbaba no wadjomba, ranyisa uwafati. Sha le suala ilo watukufu, ilo ngamdjo lamba pvo rendao. Haukaya eza hundra Imani, izo nde zawahi zadoni hundra etarehi 6 ya janvier mwaha 2021, 2021. She trendwa ndisho wisho wisho. Ye bahati ze dua zahanyu zinauni, nelo suala pvo kwamdjo lamba tsi hule pvanu. Sha tsi kwandza nifanye she trendwa sha ada na mila. Ridjo mwambia no wandru warwawo hitswa, ne ma concerné yaho wandru warwawo hitswa, hauka tsizienshi, tsiziwono, tsizikomeya, e yabakisha segondi na mufarikiana ne dunia. Sha, tsiwahi tsono e kiyama utsitsa motsi hufa, sha shaumbwa mndru mahuluku. E yashiumba nde ushirengo sha tsi mwanadamu. Sha ngaridjo amba etarehi tsi hule yapvo. Namke makini, ba pvanu wandru dwenda ha étape. Tsasi. Tsi kwandza niwonese mahaba na nyandzo zaho wana, ne mdrumshe, ne fami, hauka watabiha hakuu. Hauka tabu za lapitali ye uziwono nde ya mkalantsiza, sha tsi nde mwade. Fami tabiha hakuu. Lazima nikena wakati niwadjibize, wakinaye, niwataruwe, ngerudi ricontinuer ye mbwana. Bahi, tsifungulwa, tsamba wana ndrongo watiti, yahusu lapitali, sha she trendwa, naretewa, hata nidje nifungwa, mwaha na mezi shenda, harumwa ezo naona pia, rangu mwaretewa hata ndje nende gendarmerie, ndjamwambia ne hadisi, ne hadisi, ngedjo hudja, harumwa muda mshashi pvanu, na mdjokaya, ngapvo wadjo pasha watrauka, ngapvo wadjo uremwa ni vertige, madhwamana he ntsi inu, na madhwamana hifadhi, na madhwamana mahakama. Ngamdjo uziwona, tsi hule pvanu. Haukaya, mi mungwana Mungu, yo hudje sa ne lera, e lera yo amba zindrongo, kapvana haraka nandro, ngandzo tuliliye ankili, ukene ze biswara, e namna udjo kozeleza, utsipveza. Hena zidjo udjiri sha uze hentso pvanu zambiwao, bahi namtuliliye, ba nga Abdallah, wa nga Abdallah, ngamdjuo ye lera, ne segondi, ne lera, mi mndru kadoni kutsambwiri, wala mndru kadoni farudhisha, ukayamba, fanyao la, mi mungwana, niaminiyo, izo nambao, nizo nrendao, mi mndru kadoni hafilisha rezo, wala mndru kadoni tukeka hade ya harezo. E mndru tsi ndami, mi tsidwenda mndru, mi hwenda ha fikra, na mshindzi wa mbwana, mi udjuwe namna nikazwe mindru, ne namna nendao, nizo ndrongowao. Sha mi tsidwenda ba wandru wamba, ba wandru wani presse na be ndrongo la, mi tsindao, mi ngamuamini, ze ndrongo ndjoka uzamba. Ebe ngeza undra Aimana, ikao hatrilwa sasheni, owa handju mengwa wena ze video yahe le djoso, ndrongo ikao, tsiza ubwande eka tsimwelezani mi meza doni hundra, eka tsasuli pvanu na pvo tasi, ntsatsolwa. Rau wakati wa uzamba, tsi hula pvo nedja zamba. Haukaya, risa rifanye za muhimu, apvaha ngarendwa harumwa e maesha, neze mbwana, jusqu'au bout kapvatsi za uredjeza ze ngayo dingoni. Haramu, na apvaha, ndapvo mbwana edjoka ya kweli, mbwana ya kiungwana tso ya upvapvatsa na unafiki. Ebe nge, she trendwa sha Aimana zamdjiriya, ranyisa wo mswiba, ne zahundra mwandziwa, zahundra myenge, ngazidjo hundra mwandziwa maudu. Ye ngama mwaitsimba ngamdjo usawa nyi wanyi tsi hule yapvo. insha Allahu Taala. Ebe ngeridjo trangani, ranyiso wafati. Sha ntsuandza nifanye détail, ili hwamdjo kwamba eza nihundra, ne za wahi za dondjiriya, ne le parla la pangiwa ndje nsisiwa na latsiwa, ze ndrongo ezo piya tsi hule pvanu, ngamdjo udjuwa wo mshindzi ba randja rongowa, randja mba détail, ze détail tsi kwandza ndjipvize mbapvi wo wandzani, ndjipvize ye famille, na no wana, ne ze kabila, ili riteze pvadzima, o wakati iyo eka tsifu, mdje mdjo hamba, e masikini. Sha ho redjeyi ze ngayo dingoni, hizo riaminiyo, na mtsahe mdru ba tsi nde wa mara mwa mumini, na Abdou Hassane wa Nodjimba, mohoro ya Mbadjini. Kwezi, ngamtimizi ba ze lera itsoha. Na mi tsi ho morongowa. Nimwambiyeni ukaya, wananyasi walo prison ya Ndzuwani, zaidi ya wandru 36 dja 34. O windji wahawo ma prisonniers politiques, watrendelwa ni Docteur Abdou Salami Abdou. Na pvakaye imani mbapvi ya kibinadamu. Na rirentsi ukafiri mwindji ho Ifubani. Na rirentsi roho mbi, mwelewo ka Docteur Salami, ola mbaba mlezi, ulo na wana, kabla ya siasa, na ndruwashe, na fami, na kabila, na hazi ya kiungwana ya kidocteur. Pvala kamdjafunga Salami, ye Komori ndo mwetra nkundrwe, ye Ndzuwani ndo mwetra nkundrweni. Ye masiwa ndawo mwayafunga, ye ilmu ndiyo mwayifunga. Sha ngarimwambiyani uka, entsu nkuu tsiyo, mdru na assume zo yafanya, mdru atsitrawe, basi karidjatrawa ribaki pvo ntsi dju. Wala karidjatapila visa ngasi pvanu, na mkedja si mwime, be ntsu nkuu tsiyo, mdru atsitrawe. Izo mwatsimba, mdru na imadja adjifikize, mdru atsitrawe basi ra assume. Ra assume ze conséquences piya nasi karina utrawa. Karina urenga djapawa, karina upasha ritrawe, ni zidjo djira, zidjo djira harumwa entsi yahatru. Si waungwana, razalwa harumwa ungwana, rilo harumwa ntsi ya kiungwana, ngaridjo kombowa entsi kiungwana. Karina uwana bwana kinafiki, dja ndru tsao, wayiwano za ndrabo, ngaridjo huiwana za kweli. Ebe nge Docteur Abdou Salami ngamwanyiso, ye furaha nakanayo juzi, enge uka pvanu, rawe ro wandru washe re fami mdjo kaya harumwa ze ndjema zanihundra. Hauka nyi wandru wa surwaya, nyi tukufu, zabidi zike pvala. Ngamwanyiso wo mswiba, ngamwanyiso ye hamu, mwanama Docteur Abdou Salami. Ngapvo mdjinga udjo amba, ayi, kudjadjoka ufanya, ewe, ewe, inu kedjadja, idje latse maesha no hususiya, nkodo na trende pvapvo, ilo kalima la shikomori, ebe nge Docteur Abdou Salami ngawo rohoni, weno wananyaho. Mlo ho prison mwafungwa kisiasa. Mnyezi Mngu ngudjo mrapvihani harumwa ye shida mliyo heze baraka za Mngu na mtrume. Ridje Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, omba pvanu liyo. Nguna uhifadhwi, yahifadhwi wana, yahifadhwi mdrumshe, yahifadhwi kabila. Haukaya, swibra nde ya mwando. Kapvatsi yawo no tungu raha ne mitrume, raha na mtrume Muhamadi, no havuku. Izo tsi mwananya ya uka harende, au kadjarenda, mi tsino paro ndja iho. La, tsina udja itrendwa sha mdru yarenda na yatsurenda. Iyo tsi za hangu. Ngami harumwa itrendwa sha mdru dhulumiwa kisharia. Ahmed Abdallah Mohamed Sambi ngudhulumiwa kisharia. Eka hadhulumu djana kisharia, izo rizamba, yapvo karina udjua ridwe ndja harumwa kiswa. Sinon, ridjo ulana pia rife. Wa Ahmed Abdallah mdjo ulwaya, wa Ali Swalihi mpulwe zitswa, wa Takina Jauhari mulwaya. Sha karidja kantsa zinudia. Sha ngamweho ntso ntseya ya inudia, maudu, nyi wenyi ze fami warendo zinu, na mwone yarema, mtsone yadipva. Na mwone yarema, mtsono wadjo udipva. Ebe nge Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, Mnyezi Mngu na unusuru ya uhifadhwi, rawe, re damu, Mnyezi Mngu ya uhifadhwi, ya utowo ngamanu liyo, ha haraka, hauka ye ntsi ikombolwa heze baraka za Mngu na mtrume. Nlawe apvo ndje prison Moroni. Zaidi ya wandru 150 na walo harumwa prison Moroni. Watabihao. Wendji wafungwa bure. Wendji wafungwa tsi bure. Sha wanadamu wo tsi zinyama. Zila tsi mbe, wala zila tsi mbuzi, wala zila tsi hayawani. Idja daraja, pvanu wandru 20, walala wandru 35. Luwatwi adjo kaka ndjiadje. Ezina ne luwatwi idjo kangiwa magobani, we waziri wahusu ze prison, hurwa ye zina izo, na wo ndri hofungwa, sha mbe sema notso ne rumbi, huzienshi, huzifanya. Sheka kudja zifanya, kudja zienshi, ye luwatwi ya magobani, ani luwatwi, yapvo zienshi, kakudja zienshi, udjo kana rumbi. Sha harumwa izo, yo sendika bavu ya hanyu ya luwatwi. Sha mdjo one zilo prison, o wanahe mabani hanyu wafungwa iho, o wanaho wanashe hanyu, no wanaho wandruwashe hanyu, no wanaho wananyanyi, wafungwa iho hasibabu hari bariza ya mdrumshe, hasibabu wakoma leso, na pvo nyontsi pia, mranganya ze biro za sirikali, hotsodzubiya ndruwashe, na uwarenga hazini, na stage ya mezi 6, na mfule, za ntsini mzirenga wo wana wandru. Eka ngapvo wabidi wandje prison ndanyi. Hauka ze twabiya mzifanya wo mvundzu ze salo za biro pia, ne ze kapoti zilo mo biro hanyu. Hasibabu undrushe mzifanyo mo biro. Nyi nde mwadjo trende mdjela djoli. Sha nyi kamono haya. Nyi na roho mbi. Ripare, wallahi l'adhwim watukufu. Enge ngamina amri ya sharia sha hwasasinye. Bahi ye mdzadze wahe droit de l'homme, tsidjo mwasasinye. Hauka uwo criminel. Bibi Rahama uwo, uwo criminel. Uwo nde criminel mhuu nde droit de l'homme. O wana walo magobani, wadhulumi hawo, waatwali hawo, wawola ha ntsungu, wawola ha mbwade. Zaidi ya ntsuku 12 hata madji, wanyawo halera no nyandoni no nyalandoni, wawola, ze hawa zizipvuha, mdzadze wahe droit de l'homme ne droit de l'homme ngamonao, ezundro wana wawo, kamtsuzamba, o wadjeni wahidja ngamwambao ça va, ngarambao nyi magobani. E mdzadze wahe droit de l'homme ne shekao sha droit de l'homme wedja iho, na mwasise simani, mwabaliliye, ba wao ma criminel, wao ma assassins, wao mayahudi. Wao, hama kwadja zaya, sha ze ndrongoo mrendao, heze baraka za Mngu na mtrume, ngamdjo ulipvwa wana hanyu tsi hule, heze baraka za Mngu na mtrume. Heze baraka za Mngu na mtrume. Ni habili ye zikayo za mwana watsi wa mdzima, ne zikayo za nilawo wana. Niwambiyo kaya ndo ka kweli, ngapvo wandru wangamiza wana, wao kwadja bwanda. Ngapvo wandru wafungwa ha tuhumo, walo apvo watimizi mwaha, na watimizi mezi 8, na watimizi maha 2 hata 3. Wahukumlwa, waundriho kazo ndrabo. Na watsuhukumlwa, waundriho kazo ndrabo. Nana walo kweli e sharia sharwarilwa, e mezi 8 wapvira. Wandru wawo, ngwatabihao, ngwadhulumihao. Za habari ndri kamtsutunda, hauka wenye wanawashe baadhwi ya hawo, warende maluka, warengwa wana hawo, wakaza maluka, djapvo hauka wana hatru, ngwadhulumiwao za kweli, ni wandru wawangamizao. Izo kweli ze clé zo zo mbili, ngizo magobani. Sho wendji wa hawo, ndrabo. Ngari habilwa djiku, nyi zikayo, mwaniliyawo wo wana, ne mdrumshe. Ewe, e yaza mwana mme nde yaza mwana mshe. Mwana mwana, ngamwambo mwana tsi wa mdzima, izo ndrabo mwambo mwana wa mdzima. Nidje mngwahifadhwi wandru wahe dhahabu, rangu walo mo lapitali, rangu wadjundrawo ho prison, rangu wadjundrwa harumwa ze shida, walo mabwade, hata walo na signe ya uparalysé, hususwan, na mwende mwaone zundru e mwana wa Nurdin Abodo, Faridi. Apvo ngodjo sha mdru, asha mbabaha ko mahakama, na mrentsi mbabaha hatosu kwadjo uzingarwa, mwambe za mbabahe, na mwambe za Faridi. Pvanu mdru yeka mwade, ha? Ngapvo wadjo amba Mngu arende ndro, yo tsi kiislamu, yo tsi kiislamu. Na mweshelwo binadamu, henda hata wo mhono urengwa, ngo paralysé yo. Na wenge widzi mdru bulwa paralysé, nyontsi piya mwibao. Mumrumiya, hamnikani yezi, hamnikane Ndzuwani, hasino heya, mumrantsi ngufo yapvo. Mwende mwarenge, mwavuriza yapvo, na pvo wenye dhahabu warenge, wende zawo. Madhwamana kidja ishi na madhwamana mahakama, mrenge dhahabu iyo, mtramo ndani, myeha. Halafu mrenge wawo, walo ma victimes mwayeha ntsi yapvo, ngamwadhulumu e maesha hawo. Ngwafao mo prison, ngwafao mo lapitali. Ewe. Ukamrile bala Mungu. Hewe, ngamwihontso tarehi mba harumwa entsi inu. Kwezi, ntsuhandza nindjiye ye suala ya Mamadu. Ntsuhandza nindjiye masuala ya Mwinyi. Mimi shababi mkombozi wahe daula haki. Eka wakubali. Kwadja kubali inu mbwana ni aminiyo. Na mdzadze mwandze rumbe, eka wakubali. Kwadja kubali inu mbwana ni aminiyo. Sha le shama kuu lahangu, lo hambwa Comrade, apvo ndapvo nasinye. Yapvo tsina udjuwa ntimize shuhuli, nidunge patri. No, mi ufikiri, tsishaze rai zaho wandru pia, nge nidunge décision, e hangu ka mi dhwamana. Mi mndru kadjunirohora. Eka dja yoka nike Mamadu, ngamdjoka Mamadu. Ha fikira. Eka dja ya ukaya, ntsi Mamadu, tsina uka Mamadu. Sha mimi tsina hwisha patri, ntsorambiyo nilidunge, na mi ntsudjuwa. Ngamina wandru, wambwana, walo pvondze, mabani hangu. Ha? Ntsumvumbwa pvanu atsidjoremwa risasi, na ikayo sha wandru washe, walo yapvo na wazee wahangu, riwanawe ye mbwana ha lillahi ya kimngu. Yapvo karina uwana mbwana mndru. Hau ha wandru, si uwana mbwana hantsi, eka mfaida nkuu ngiyo harumwa ya shagulwa, ngaridjo henda, eka mfaida nshashi ketsi iho, ngaridjo kontinya mbwana ri aminiyo. Pvatsina udharau mndru, yapvo mimi, mndru nanrize nivumwe, ba tsivumwa, e ankili yangu ifanye hazi, ngendrenge décision, ba mi tsido henda ha amri za wandru. Mimi Comrade, Comrade yo tsi parti ilo kungumanyo, lilo harumwa ye Front. Yeka Comrade kwatsi harumwa ye Front, yapvo mimi ngami Comrade, niwonezo watwali yawe, eka ngizo zolawa Comrade mdjolawa, eka ngizo zobaki harumwa Front nibaki, eka ngizo baki nga Abdallah wa mbwana nele kungumanyo lahatru. Ri aminiyo ngaridjo baki, ha ukaya, mi Abdallah Mkomori, mi tsi Abdallah wa mndru, ngamdafiu ye intérêt général yahe ntsi, mi ntsuandza uwaziri, ntsuandza nike président, ntsuandza nike gouverneur, ntsuandza nike directeur, mi nga Abdallah nanilo haki ne maudu yaho wana hatru, ne maudu yahe ntsi. Eka ntsi ihundru, apvo rihundru, yo nde mana radjushilwa juzi, ndapvo Wakomori wa amini ukaya, si tsi wa mndru, si wa mbwana, yahe jamhuri. Kwezi, marahaba mendji Wakomori, hanyu ntsi pia wa masiwa, eka tsoka tsirongoa nayi, ngamtsaho samaha, eka tsirongoa ndro wo usaidizi wa Mnyezi Mungu, ne ngeshi ye diaspora hanyu ntsi pia, ne ze fami za hule na karibu, za damu na uwandzani, nane mwanamshe hangu ni Siwati wa Nurudin, Ntsudjini pvanu, ne mdrume wahe, ngani wabushiriyo heri ndjema, nana ane shemedji wangu ne fami, na desha no wananya, no wahimile shuhuli yangu pia. Ngani wapvoshelo marahaba mdji wa Ntsudjini ne Komori ne masiwa, nano wanashe hangu, no wananashe, no wanashe wangu, no wadzadze hangu, hawo ntsi pia. No watsindza ze biye wadja sibabu ndami, Mnyezi Mungu ngudjo mnika no utukufu ranyi, rema laho hanyu, ngwadjale wo udjamaa unu, wendjeze, ronane, harumwa mavyoshe ya mbepvo, insha Allahu, e djamaa pia salam, ahsantu.